Malaysiar UNHCR or torfóttu goto haliya foóru 6 tarikór din ekkán zoruri jankari zanaiyé UN Molai zubanor mazé. Onorá zetará Molai zuban buzóde asó, ítara fori buzí faribá. Zetará nobuzóde asó, ítararé añí buzái diyum detail or sáñte, onorá buzí faró de endilla goríyoré. Te ítara ziyán update diyé de asé, yían lamba sóo bái enol. Kessú maincé hoó de lamba kiyá óiye hóbor en hoiyóre. Hóboror cúruttu kessú, mazottu kessú, lastottu kessú dile, ín aga gujja kessú buzí no faré. Onorá dekór hoddúr lamba hóbor yían. Te háir, incállah, zainto sóde ítara lagatar fúno, incállah. Tobe enol aziyar tarík óilde 8 tarík Epril 2026, aziya din óilde buidbar. Toi ziyán niki onoráre añí update zanai de asé, yían UNHCR or torfóttu, ziín niki hodún manúic ókkol doftor óibar babote asó, doftor registar óibar card faibolla zetará niki dorhás goróde asé, ítara aró oinno oinno kessú malumator babote ítara zanaiyé. Hóde ítara hóde meherbani goríyoré diyan dode hóde, zedún niki noya doftor óibolla, yáni noya registar óibolla bóliyoré tuáñra apply goróde asé, ítarattú hóde hámoka mani zibá niki contact gorá asé yíanor hañsé, íba UNHCR or zibá niki website asé de asé, buijjó né? UNHCR or website zibá Google or mazé zaiyóre añára tuáñra sibiyoré lekíyoré asé íba ar yá, buijjó né? Íbattú gorá foribó en hoddé eri, buijjó né yá? Tuáñttú noya card faibolla bóliyoré zeduggún niki apply goríba, dhoilla boreilla wainán goríba de asé, hámoka UNHCR or website ot zaiyóre gorá foribó yían hoiyé de, buijjó né? Baçi mazé óito sailé. Dui lombor or mazé endilla noya doftor óibolla bóliyoré tuáñra endilla oinno zagaré ki gorí no faribá, estemal gorí no faribá. Oinno zaga ziín niki asé, ín hoitó saádde hoilé email yáto habos de feçá. Buijjó né yá? Kessú maincé noya doftor óibolla bóliyoré habos ekkán lekí baade email or mazé de feçó de asé. Íbaré kobul gorá no zaibó. Buijjó né yá? Dui lombor or mazé ekkán habos lekí yáto yíanor website or mazé doftor gorí baade habos sán loiyóre post lajut gorí, fesot gorí de feçá de, iín ó no faribó. Buzí faillá né? Tuñí doftor zibá niki asé de asé, íba sirif Google or mazé ekkán be gorí faribá de. Tuñí email or maiddome doftor, mani doftor gorí no faribá yíanor mazé, yáto post laju, fes, endilla ze honó ekkán habos, ze honó rasta loi gorí tuñí honó uggwá manúic card ó lagiyé dóro yíanor mazé íbaré habos ekkán diyó hóde, yían hóde yíanor office ore diyó. Buijjó né? Uggwá ze honó rasta loi gorí tuñí habos de feçá eriyó doftor gorí no faribá, yían ítara hoibolla saiyé de. Buijjó né yá? Agor zodi endilla tuáñttú zodi ze honó jankari zainto mone hoó de hoddé hoilé, tuñí UNHCR or mazé ziyán niki doftor óiye de asé, buijjó né, yíanor website or mazé mesal dóro doftor óiyo, yáni tuáñre eto din bolla card kán ó de, endilla uggwá tuáñttú jankari zanibolla saito mone hoó de asé yá, buijjó né? Íbar babote hoddé eriya. Tuñí card faiyó de, card hoóñtte faiba, yíanor babote zodi ze honó kisimor jankari zodi tuáñttú zainto mone hoó de hoddé hoilé, endilla mani UNHCR or zibá niki official, mani ki no hoó, email or ID asé de asé. Buijjó né yá? Íbat gorí gorí tuñí fusár gorí faribá. Onorá buzí faijjó né hoi no fari, yar age tuáñra UNHCR or website or mazé tuáñra already tuñí doftor óibolla bóli hoóre apply gorí felaiyó. Buijjó né? Óite fare tuáñttú 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, zeto bosór, 4 bosór, 5 bosór zainilla óibo kena. Buijjó né? Tuñí doftor goijjó de ínor babote tuáñttú zodi kessú jankari zainto mone hoó de hoilé UNHCR or zibá niki official email or ID asé de asé, zibá niki mlslureg@unhcr.org zibá asé. Email or íbar maiddome tuñí sual gorí faribá. Buijjó né yá? Yían ítara entú hoiyé. Agor zodi tuáñr zibá niki doftor goijjó de asé, íba mani bicí deri foijjonto ói giyé goi. Buijjó né? Yáni yíanor website mazé zibá niki doftor goijjó de asé riya, íba bicí deri ói giyé goi. Íballa bóli fusár goríbolla bóli óre, yáto appointment loibolla bóli óre, aró ekkán rasta hoiyé de asé already, yar age añára tuáñra hoi fari. Zibá niki 2023 or Januarir 1 tarikor age tuñí zodi doftor goijjó de hoddé hoilé UNHCR or website or mazé. Buijjó né yá? Ítara sidá call gorí gorí endilla UNHCR ottú endilla ki gorí appointment loi faribá, yáto jankari hásil gorí faribá, zibá niki nombor 0176143810. Buijjó né yá? Te íbar mazé yó saiyó tuáñra fottí din call mari no faribá. Buijjó né? Fottí sáftar mazé sirif buidbaror din ek din. Buijjó né? Buidbaror din ek din, íno dinor 2ttú dóra dóri óre 4 baza foijjonto call gorí faribá de sirif 2 gónta. Buijjó né? Kessú maincé cónibare call maribá, kessú maincé roibare, cómbare, mongolbare, buijjó né? Bicíbbare, cúkkurbare, ínor mazé call mari no faribá tuñí saiyó. Sirif buidbaror din mari faribá, íno dinor 2ttú dóra dóri óre 4 baza foijjonto. Buijjó né ziya? Yar baade Tuáñr ziín niki private data ókkol asé de asé, yáni tuáñr malumat ókkol, tuáñr information ókkol, tuáñr habossanna ókkol ziín niki asé tuáñr personal, buijjó niya? Íinoré hefazot goríbolla bóliyoré tuáñttú sóiyi zagar mazé, sóiyi rastar mazé tuáñttú ki gorá foribó? Contact gorá foribó. Yáto tuáñttú defeçáito sódde hoilé defeçá foribó, sóiyi zagar mazé, sóiyi rastar mazé. Buijjó niya? Ziín niki UNHCR or torfóttu hoiyé de asé. Buijjó niya? Mesalor toror uore uottú hoiyé de asé. Yáni tuñí UN or website ot doftor goijjó, tuáñttú malumat zainto mone hoór tuáñr UNHCR or doftoror babote, UNHCR or zibá niki official email or ID asé, íbar mazé email defeçáiyore fusár gorí faribá. Yáto zibá niki UNHCR or torfóttu uggúa call mariyore appointment loibolla yáto honó suwala sali goríbolla nombor diyé de asé. Íinot be dui zaga, íinot be tuáñra gorí faribá diya, sóiyi zagar mazé yían hoibolla saádde ítara. Buijjó né? Íin baade oinno ze honó zagar mazé mani tuáñra nofaribá, ítara éçe tolottú hoódde asé uá. Hoódde meherbani goríyoré tuáñr noiya doftor zibá asé, yáto tuáñr ziín niki private malumat ziín niki asé de asé, íinor babote éçe aró hoódde asé yá. UNHCR or aró oinno oinno unit ókkol asé, oinno oinno department ókkol ziín niki asé de asé, íinor email or mazé tuñí defeçái nofaribá. Buijjó niya? Yar baade UNHCR or ziín niki hodún kaki tangan hoiyóre hoódde asé, kaki tangan hoóde hamola ókkol, officer ókkol. Buijjó niya? Ítarar mani personal ID mazé tuáñra ki gorí nofaribá? Defeçái nofaribá. Buijjó niya? Mani ID hoilé email or mazé eriya. Buijjó né? Yar baade UNHCR loiyóre baza asé de endilla aró dhoilla bodoilla agency ókkol, NGO ókkol asé de asé. Buijjó niya? Ei ítarare éçe yó tuáñra íin defeçái nofaribá. Buijjó né? Toi lastottu hoódde sóiyi zagar mazé, sóiyi rastar mazé be tuáñra defeçái faribá de, ziín niki onorar uottú hoilam, zibá sóiyi UNHCR or email or ID asé, íba, yar baade sóiyi zibá niki contact goríbolla nombor diyé de asé, íba. Buijjó niya? Toi yar baade tolottú right di diyóre yó ítara mani zanar uá. Buijjó niya? Tuáñr privacy ziín niki asé de asé, íin adde, ar tuáñr sóiyi mani kúfiya malumat ziín niki asé de asé, íinoré hefazot goró. Buijjó niya? Yar baade sóiyi goríyoré mani ki nohó sual goró tuáñr ziín niki sóiyi zagar mazé. Buijjó niya? Toi yar baade tolottú éçe bout kessú hotá hoiyé de asé, aró kessú zoruri ziyán asé, yían onoráre zanaiyá. Añárar koumor bútore kessú manúic thiañ diyóre giya goríbolla saá de asé. Toi UNHCR or torfóttu yíano hoiyé de, UNHCR or zedún hédmot ókkol asé, mani UNHCR ziín niki bálai ókkol goré de asé, íin bekkún hoóde mana ziínor mazé niki doftor goré de asé, yáni tuáñre UN or mazé register goré de zibá card de de asé, eriya buijjó né? Íba yó mana. Buijjó né? Yar baade aró hoódde thiañ diyóre hára tuáñr ham ókkol goríbolla bóli, yáni tuñí hára card faibolla, yáto oinno decót zaibolla, ze honó kessú goríbolla eriya thiañ diyóre gorá nozá. UNHCR or zedún ham asé, íin bekkún mana, agor zodi thiañ diyóre goródde hoilé tuñí fraud dagabas ókkol loiyóre goródde yían buzíba. Buijjó né? Tuñí mair háiba, héndilla ari, hoito saádde hoilé. Yar baade aró UNHCR or torfóttu hoór uá, hoóde bicí hoilé bicí úñciyar, ó maincóttu zetará niki nizeré nize dawa goré, íbaye tuáñre modot gorí faribó UNHCR or document faibolla, yáni card faibolla. Yáto tuáñr UNHCR or zibá niki access process soledde asé, íbaré hára gorí faribólla bóliyoré, buijjó né? Yáto aró dhoilla bodoilla ziín niki hoóde asé, zetará niki tuáñttú thiañ mage de asé, buijjó niya? Toi íinoré hoódde ítara ziín niki tuáñre bálai gorí faribó, toratori gorí faribó, document loi di faribó, yar baade thiañ mage de asé. Íin óilde uggúa misá, dúkabas, dagabas, UNHCR or torfóttu yíano kiyal gorí diyé yá. Yar baade belasottú aró kessú zanaiyé de, hoóde meherbani goríyoré diyan do de kiyén hoódde hoilé, UNHCR or zibá niki doftor goré de, register goré de, zibá niki unit asé, department asé de asé, íbaye hoóde becá becí endilla email ókkol luwat far, yáni añára tuáñra ziín niki UN or email or mazé email ókkol defeçái de asé, buijjó niya? Éin hoóde endilla becá becí email ókkol foittó din éçe góler. Étolla bóliyoré tuñí ziyán niki email goríyoré sual goródde asé, buzí faijjó niya? Óite fare yíanor reply faibolla, yáni juab faite deri óit fare. Kiyólla hoódde hoilé, tuáñre ehón UNHCR e foron juab di nofaredde kiyólla hoilé, mani bicí manúic ókkole dedde étolla, mani email ókkol. Yar baade, mesal tuáñttu ekkán honó problem óiye, yáto tuáñttu card faibolla, yáto oinno ze honó ekkán problem olla dóro ónaiya. Ekbar zodi email de feçáiye de hoilé, same problem yían loiyóre tuñí bar bar email ore no de feçáiba, eno hoór. Kiyólla hoódde hoilé, bec bec message ókkol, email ókkol donor zoriya tuáñr zibá niki process asé de asé, íba deri ói zaibogói. Yar baade endilla aró oinno manúic ókkol ziín niki asé de asé, endilla UNHCR or modot wagera hásil goré de asé, document wagera aza faza ziín niki asé, eriya buijjó niya. Tuáñr zoriya oinno zonottún ó zodi ki ói zaibói, deri ói zaibói, oinno zonor zibá niki zorurot asé de asé. Buijjó niya? Asán zubanor mazé hoitó sádde hoilé, UNHCR or zibá niki email asé de asé, íbar mazé ítara foittó din beca beci email ókkol luwat far, añára tuáñra defaçai di eriya, buijjó niya? Toi endilla same ekkán mamalar babote tuñí ekbar defaçai don hoilé bar bar no defaçai bolla buli ítara mana gorédde. Buijjó niya? Asán zubanor mazé hoitó sailé. Toi yar baade last ottu, yani, mane cukuriya tukuriya goijjé endilla ariya, buzi faijjó niya? Mane tuñí buzibálla buli ore, mane ítara ziyán niki hoódde asé, yían motabek solódde, manódde, yíanolla buli cukuriya, bari ma hoitó sailé endilla ariya. Toi háire acá gorí onora buzi faijjó bái enol. Toi añí eçé beci maincóttu fúni de asé, añí nizottú de bout maincé fusár goré. Háfez sáb hóde, añára hóde UN or website or mazé doftor goijjí hóde, doftor goijjí de yíanor hóde email ot gorí defaçai faijjum né, yáto face ot gorí, post live ot gorí defaçai faijjum né, sual goró yá. Ín no faribá, eçé no goríbolla mana gorér, ítara ín kobul no gorér hó direct. Tuñí email ot gorí defaçó don hoilé, doftor goró don hoilé, ínor ítara ki no goríbo? Kobul no goríbo. Yani email ot gorí uán defaçai faribá, tuáñttu honó ekkán sual gorá forer, UNHCR or torfóttu zibá niki uggwá sóiyi email or ID asé, onora eçé añí video mazé cúruttu deháilam de, eçé dekíba onora, zibá niki MLSLUREG baade @unhcr.org zibá niki asé, íbar mazé tuáñra sual gorí faribá honó ekkán, tuáñttu zodi zainto mone hoódde no hoilé. Yáto tuáñttu zodi 2023 or age tuñí UN or website or mazé doftor goijjó, kessú maincé eçé hoóde, Háfez sáb hóde añí 2012 t aiccí, añí 2013 t aiccí, 2016 t aiccí, 2020 t aiccí, ín loiyóre tuñí zeéñtte aibá hoilé sain no goré. Mone hoilé háilla aiyé goi, yían loiyóre sain no goré. Kessú manúic añí hoi fari, aiccé de 2025 or mazé, íbaye hoóde Háfez sáb hóde añí 2022 ot aiccí. Tuñí aiccó de yían loiyóre sain no goré. Tuñí e bosór 2026 ot aiyé goi, tuñí 2012 ot aiyé goi, zeéñtte aibá aiyé goi, tuñí tuáñr aá loiyóre sain no goré. Tuñí UNHCR or website or mazé hondin tuñí doftor goijjó? 2023 or age goijjó, yáto 2023 or baade goijjó. Zedin goijjó ba, hondin, hon macor, hon tarikor din, hoó baze tuñí goijjó ba, e UNHCR e yíanore begonibó de. Buzí faillá niya? Eçé kessú manúic bout dile confuse óde dehá za, sual goré de dehá za. Yar age no goittó, ehónor time or mazé añár zibá niki website giya, WhatsApp or ID asé de asé, nombor añí eçé Facebook ot laganor zoriya beci maincé sual goré de dehá za. Hás gorí bái, eçé mui nize honó UNHCR honó ham ola yó no, mui loi UNHCR loi honó baza nai. Buijjó né, hámica UNHCR or torfóttu uán yían malumat ókkol de de asé, ínore fori sai, baade onoráre ínor malumat ókkol nizor tojurba asé de ín onoráre hoi. Yar baade endilla kessú manúic asé zetaráttu UNHCR or babote suala sali gorí fari. Buijjó niya? Te ítarattú malumat talumat loiyóre onoráre zanai, sirif eddura. Lekin UNHCR loi mui loiyóre honó baza nai. Buijjó niya? Muiyó tuáñrar dilla UNHCR or uggwá refugee. Buijjó niya? Háire acá gorí onorá buzí faijjó bái enol. Assalamu alaikum. Te ekkán hotá monot rakíba de, dagabas, dúkabas ókkolore kath faibolla hoiyóre honó halotot thiañ no diba honókiyóre. UNHCR e yían bar bar mana gorér, kiyólla mana gorér de, eçé hodún fraud dagabas ókkole WhatsApp or mazé message ókkol de feçai feçai, UNHCR or hamola ókkolor dhoilla bodoilla maincór photo ókkol de feçai feçai. Hóde kath faibar age eto házar thiañ do, kath faibar age eto házar thiañ diba, en hoi hoi maincóre fattarazi goré de dehá za. Añárar koumor bútore kessú maincóttu sobor bordac gorí no fare duwa. Hóde thiañ dile thiañ dila félai hoiyóre, thiañgín áte suke asé jahannamor mazé félai de féle, maincé hóde dubbalot fecab goijjé hon mamala. Diba áte hañda cúru dóre aró.